Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki supaya messo sura ri acara tasawuf versi baca-baca memang napassu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sesureng nalakki ajjappa-jappa disi-disingeng tentuna ri acara tasawuf versi baca-baca memang napassu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to untu sining sesurekku, pasti mata jaru teppe tasessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki wedding najajing tellai baca-baca sesureng. Mammuare engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki najajing sesureng. Na de' to allupa untu sining sesurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sesureng. Mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to allupa untu sining sesurekku buat pendatang baru e, aja to tallupa sesureng subscribe Lisa Ridwan Channel. Mammuare pole ku subscribe ta sesureng Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur, nasaba makkokkoe iya parelluang maneng untuk sining donatur e, aja to tallupa sesureng makkiri ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Tentunna untuk sining sesurekku iya pura mancaji donatur, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sesureng nasaba pabbereta mabbarakka makkeguna lao ri makkegunangi sesureng. Jadi untuk para donatur, terima kasih sesureng, mammuare malebbi-lebbi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka manekki mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk donatur e, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkuling nomor rekening sesureng di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi sining pabbereta sesureng mammuare nalaki pakkamase dan tentuna nalaki pabbarakka na malebbi-lebbi dalle ta pemeng nalaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sure-surekku, engka si sure-sureng loalakki e, iyanaritu baca-baca pajjappi Indo Puru, nasaba mega sesuretta marillau makkeda aga ripake sesureng, engkana sesurengnge. Tata carana sesureng, alani minyak bau, iyaro minyak bau sesureng riebbu pole ku minyak sembarang sesureng, minyak kaluku atau minyak tanah atau minyak bimoli, riebbui, ripasigarui daung jati cella, pura ko sesureng tatanai, tanasui, taparedei sibawa daung jati, iyana riaseng minyak bau sesureng. Nakko purani makkuro sesureng talani ero nappa tajappi, nakko purani sesureng tataro nappa takketellu, nakko purani makkuro sesureng tabacani sesureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Ipute Datu Lolo asemmu, Indo Purue, Daeng Kebo asemmu muno ri linoe, riaseng Puru, issengngi muissengngi, tania onroammu, loko musappai onrong ri saliweng langi, saba ritanroko pole abusungemmu, musalai napaja narewe tubu pada biasae. Allahu Akbar, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sesurekku purani aro talani aro do minyak bau sesureng nappa tacenra-cenra kuro tujunna nakennai puru sesureng atau tasappa cedde. Nakku pura makkuro sesureng mammuare nabbarakka, nakku de gaga ya minyak bau sesureng tajappingennu wae napake minung, dan tentunna untuk tacenra-cenrangi taccedde sesureng makkumiro pakeki tisu sesureng. Jadi untuk sining sure-surekku pasti mata jaru teppe tasessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya weddikki najajing sesureng. Dan narekko engka tappasala sesureng, addampe-dampeki nasaba tau biasa mi, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan, dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata yang tidak berkenan di hati, addampe-dampeki sesureng nasaba tau biasa mi. Dan saya minta maaf sebesar-besarnya, mappamacappa aja lettu cappa gemmetta, nakko engka tappasala sesureng, addampe-dampeki. Dan tentunya saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.